Selamat pagi, salam sejahtera. Kita digemparkan dengan tweet terkini daripada Zahid Hamidi. Beliau berani bersumpah laknat, menafikan bahwa beliau pernah berjumpa membawa fail bertimbun kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Isunya pagi ini adalah, sejauh manakah boleh pakai sumpah laknat itu lagi dalam kalangan Malaysia untuk menentukan, membuktikan seseorang itu benar atau tidak. Semua ini berpunca daripada kebiasaan buruk yang sedang menular dalam Malaysia, khususnya ahli-ahli politik yang ada di Malaysia. Di sana sini sembrono menggunakan sumpah laknat. Seakan-akan sumpah laknat itu sudah menjadi barang permainan bagi orang-orang tertentu. Kita tidak tahu apakah sumpah laknat itu benar atau tidak. Mereka berani ataupun sekadar menjadi senjata untuk melindungi, membersihkan diri sendiri. Kita memang tahu, hanya Tuhan yang tahu apakah benar sumpah laknat itu boleh memakan diri mereka atau tidak. Jadi berbalik kepada isu ini, selepas Zahid Hamidi menyatakan bahwa beliau sanggup bersumpah laknat, ada seorang memberikan komen secara direct dalam tweet saya. Beliau mengatakan bahwa sumpah laknat di Malaysia sekarang sudah tidak boleh pakai lagi. Terutamanya fakta yang beliau katakan bahwa mahkamah tidak pernah menggunakan, mahkamah tidak boleh terima sumpah laknat menjadi bukti di mahkamah. Jadi kalau itu bermaksud, kalau ini bermaksud tidak boleh pakai di mahkamah karena ada unsur yang boleh diragui, macam mana kita mau boleh percaya sumpah laknat yang telah diberikan oleh Zahid Hamidi tadi? Sama juga, Zahid Hamidi pun menuntut, beranikah Muhyiddin Yassin bersumpah laknat juga untuk bersumpah menyatakan bahwa memang Zahid Hamidi ada berjumpa dengan beliau. Dua-dua pribadi ini boleh saja bersumpah laknat, tapi kita semua yang ada di dunia ini tidak ada satu orang pun yang mengetahui benar atau tidak. Meskipun ada kelebihan kepada Muhyiddin Yassin, karena menurut berita yang telah dilaporkan sebelum ini, Muhyiddin Yassin ada memberitahu bahwa bersama dengan beliau pada waktu Zahid Hamidi melawat beliau bersama dengan fail bertimbun itu, ada di sana Hadi. Jadi apa kata kalau tanya pula pada Hadi, adakah benar Zahid Hamidi pernah berjumpa dengan Muhyiddin Yassin dan beliau ada di situ? Dan sekarang kan zaman modern. Saya tidak percaya kalau tidak ada CCTV di sekitar bangunan pentadbiran Perdana Menteri itu, pejabat Perdana Menteri. Mustahil tidak CCTV. Kalau rekaman suara orang bertelepon secara sulit pun boleh diperoleh, boleh diviralkan, boleh ditularkan. Kenapa tidak? Rekaman di pejabat Perdana Menteri tidak boleh diviralkan pula. Takkan tiada kan? Kita menantikan kebenaran. Jadi kalau sumpah laknat itu disahut oleh Muhyiddin Yassin, bermaksud dua-dua pun boleh membuatnya. Zahid Hamidi berani bersumpah laknat, Muhyiddin Yassin pun berani bersumpah laknat. Tapi follower saya di dalam Twitter dan di dalam saya punya channel YouTube ini, beliau mengatakan tidak boleh percaya lagi sumpah laknat karena salah satu faktanya tidak diterima pakai oleh mahkamah. Paling rendah, paling tinggi mahkamah tidak boleh pakai sumpah laknat. Jadi kalau begitu, satu saja yang boleh dilakukan, kata follower tersebut, yaitu saman dan sumpah laknat. Dua-dua buat serangkai, 2 in 1, barulah hebat. Dari dunia sampai akhirat, dua-dua dapat kebenaran. Kalau betul salah seorang daripada mereka ini difitnah, pasti dapat membersihkan nama mereka. Contohnya, kalau betul Muhyiddin fitnah Zahid Hamidi akan jadi bersih. Tapi kalau Zahid Hamidi yang memfitnah Muhyiddin akan jadi bersih. Jadi salah seorang mereka akan jadi bersih. Kalau disaman, sebab bila disaman di mahkamah nanti ada kebenaran yang boleh diterima oleh semua masyarakat dan ada pembuktian di mana istilahnya seperti yang kita tahu, istilah modern, orang itu tidak bersalah sehingga terbukti dia adalah bersalah. Jadi hanya boleh dibuktikan di mahkamah. Sumpah laknat pula teruskan buat, karena ini
akan mengaitkan kerohanian dan juga mengaitkan akhirat seseorang. Jadi dua-dua ada. Upah di dunia pun ada, upah di akhirat pun ada. Pahala di dunia pun ada, pahala di akhirat pun ada. Jadi pada pendapat saya, bukan bersumpah laknat saja perlu dibuat, tapi samanlah kalau betul kamu difitnah. Saya secara pribadi saya setuju kalau betul Zahid Hamidi difitnah oleh Muhyiddin, apa kata? Saman sajalah, kan? Ini melibatkan marwah, ini melibatkan masa depan politik, masa depan karier Zahid Hamidi. Apalagi beliau adalah Presiden UMNO. UMNO akan terjejas. Karier beliau secara pribadi pun terjejas. Jadi, tidak salah kalau Zahid Hamidi ambil langkah paling berani, saman Muhyiddin kalau betul Muhyiddin memfitnahnya. Tapi kalau Muhyiddin sebaliknya pula yang difitnah dan benarlah apa yang dilaporkan oleh Muhyiddin, didedahkan oleh Muhyiddin bahwa Zahid Hamidi pernah membawa file bertimbun ke pejabatnya dan meminta Tan Sri tolonglah, silakan pula Muhyiddin Yassin saman balik bahwa itu adalah fitnah semata-mata. Siapa yang berani saman, kita anggap dia adalah orang yang berkelebihan untuk dikatakan betul. Jadi siapa yang tidak berani saman, mungkin dia bohong. Sebab sekarang ini, macam saya cakap tadi, kita ulang balik. Kalau sekadar yang sumpah laknat, kita semua tidak tahu siapa yang betul, siapa yang benar. Semua itu hanya Tuhan sahaja yang tahu. Sumpah laknat ini ukurannya bukan di dunia. Ukurannya adalah di akhirat. Hanya Tuhan, Allah yang boleh membalas kalau sumpah laknat. Karena kita tidak boleh menghakimi orang berdasarkan sumpah laknat. Seseorang yang dalam ketakutan, siapa-siapapun dia sanggup buat apa saja untuk menyelamatkan dirinya, termasuk menipu melalui sumpah laknat. Banyak sudah ahli politik yang ada di Malaysia, beberapa orang sudah, yang bersumpah laknat akhirnya terbukti di mahkamah beliau menipu. Jadi itulah yang mempengaruhi pemikiran kita. Sumpah laknat bukan tidak boleh pakai, boleh pakai, tapi itu di akhirat sahaja yang tahu kebenarannya. Tapi kalau saman, di dunia sudah tahu, di dunia sudah dapat hukuman, dan paling penting, perkara ini dapat membersihkan nama baik orang itu, organisasi yang dia wakili, dan seterusnya memberikan keyakinan kepada rakyat Malaysia sekali lagi untuk mempercayai Anda siapa sesungguhnya. Jadi benarlah kepada komen, terima kasih kepada komen follower saya yang memberikan ide luar biasa. Beliau mengatakan, buat apa saman, buat apa sumpah laknat. Sumpah laknat boleh dibuat-buat, boleh tipu-tipu, dan itu hanya Tuhan yang tahu. Tapi kalau saman, satu Malaysia tahu, dan buat cepat-cepat untuk membersihkan nama Anda. Jadi kita menyeru, kita berharap Zahid Hamidi maupun Muhyiddin sama-sama ambil langkah, bersihkan diri Anda dengan cara sumpah laknat kalau berani, dan saman kalau berani. Kita jumpa lagi, Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jumpa lagi. Bye-bye.